arriba. Ahí me vende uno aquí. Ah, no está mandado. Ok, pues, tu hermana o tu hermano. Ah, con la otra.
24 horas, 12, 18, solo de entonces, otros no pueden estar comiendo, entonces. No hay idea que voy a aprender y eso se va a manda que no les ellos quieren que uno tenga la parte, yo creo que la familia me tiene la y no te estoy hablando, pero no estoy hablando. No, pero me da que pero cuando pasa, yo no te estoy diciendo nada. Pero bien, y le no es que no es que cuando me dieron psicología y cuando me universidad, yo lo que me voy a hacer más loca yo. Así que ahí hablamos.
la ida entre yo,